USA president Donald Trump teatas, et USA ja Iraan leppisid kokku raamkokkuleppes, mis pikendab relvarahu 60 päeva võrra. Ametlikku allkirjastamistseremooniat on oodata reedel, pärast mida algavad tuumaläbirääkimised. Kuid selles etapis teatas Trump, et kõik on virtuaalne. Iraan ja USA allkirjastasid lõpuks vastastikuse mõistmise memorandumi, mis lõpuks peatab selle Lähis-Ida sõja. Nüüd peaks alates sellest hetkest olema Hormuzi väin avatud ja ameeriklased lõpetavad oma blokaadi Iraani vastu. Tõsi, edasi algavad väga huvitavad läbirääkimised ja keegi ei tea, millega need lõppevad. Samal ajal on naftaturg juba reageerinud. Nafta hinnad langesid järsult. Ja samal ajal ründas Trump taas kriitikaga ja isegi solvangutega Iisraeli peaministrit Benjamin Netanyahut. Ja Trump ütles avalikult otse välja, tsiteerin: Netanyahul puudub igasugune terve mõistus, aga leping Iraaniga kehtib endiselt. Ja Trump kinnitab, et tegelikult ei saa iisraellased lihtsalt millestki aru ja see leping Iraaniga tuleb neile ainult kasuks. Aga räägime kõigest järjekorras. Minu nimi on Aleksei Petši. Enne kui alustame, palun tellige kanal, pange like ja kirjutage ükskõik milline kommentaar. Niisiis, pühapäeva hilisõhtul teatas Donald Trump avalikult, et USA ja Iraan jõudsid siiski lõplikule kokkuleppele raamlepingus, mis pikendab relvarahu 60 päeva võrra. Nende raames viiaksegi läbirääkimised tuumaleppe üle. Leppega peaks taas avatama Hormuzi väin, vähendama survet maailma energiaturgudele ning looma võimaluse selleks, et Donaldi sõnul jõudsid Iraan ja USA lõplikule vastastikuse mõistmise kokkuleppele, mis kujunes suurimaks diplomaatiliseks läbimurdeks sõjas ja annab aega lahendamata küsimuste üle läbirääkimiste pidamiseks. Leppe eesmärk on taastada laevaliiklus läbi Hormuzi väina, mille kaudu enne sõda liikus umbes 20% maailma nafta ja veeldatud maagaasi mahust. Siiski tuleb veel arutada tuumaküsimusi ning rõhutan, et see ei ole rahuleping, ei. See on tuumakokkulepe. Donald, me ei ole veel lõplikult allkirjastanud memorandumit selle kohta, et me hakkame läbi rääkima. Täieõiguslikust raamlepingust, mis pikendab relvarahu Donald Trumpi avalduste põhjal, ei pruugi juhtuda kohe. Demineerimine, taastamine ja turvalisuse tagamine võivad võtta aega, enne kui laevanduse mahud täielikult sõjaeelsele tasemele taastuvad. Toimuvad läbirääkimised tuumaleppe üle. Laevanduse mahud taastuvad täielikult sõjaeelsele tasemele. Aga tegelikult selles etapis sõja enda probleemiga üldse ei tegeleta. Donald Trump teatas, разблокировать Ормузский пролив со своей стороны. Et tegelikult kohustub Iraan omalt poolt Hormuzi väina blokeeringu lõpetama, ameeriklased omalt poolt kohustuvad Iraani blokaadi lõpetama. Ehk kõik sõjaeelsed probleemid jäävad täielikult lahendamata. Aga mis edasi? Pühapäeval jõudis Pakistani peaminister Shahbaz lõpuks raamkokkuleppeni ja kinnitas, et jah, tõepoolest, pärast 107 päeva kestnud sõda jõudsid lõpuks USA ja Iraan milles? Mis kinnitas, et jah, tõepoolest, pärast 107 päeva kestnud sõda jõudsid lõpuks USA ja Iraan kokkuleppele. Donald Trump teatas, et peatselt pärast seda lõpetavad USA oma mereblokaadi ning Iraan ja veel mõned riigid jõudsid lõpliku raamkokkuleppeni, mis pikendab relvarahu läbirääkimiste ajaks. Oodati, et leping allkirjastatakse elektrooniliselt pühapäeval pärast Pakistani vahendust ning tuumaleppe osas on olukord seni ebaselge. Oodati, et leping allkirjastatakse elektrooniliselt pühapäeval pärast Pakistani ja Katari vahendust. Kuid seni pole selge, kas see on juhtunud. Потому что кроме заявления, точнее даже не Donald Trump teatas, et peale avalduse, täpsemalt isegi mitte avalduse, vaid peale Donald Trumpi postituse sotsiaalvõrgustikus Truth Social ei olnud midagi muud. Sharif, see on Pakistani peaminister ja Iraani ametnikud on veel lõplikult kokku leppinud raamkokkuleppes, mis pikendab vaherahu Šveitsis. Ehk siis ametlikult pole veel midagi allkirjastatud. Sellest hoolimata teatas Trump, et väina avamine toimub alles pärast kokkuleppe allkirjastamist reedel ja pärast seda peetakse läbirääkimisi tuumaleppe üle. Donald. Iraani kõrgeim riikliku julgeolekunõukogu teatas, et sõda ja sõjalised tegevused kõigil rinnetel, sealhulgas Liibanonis, lõpetatakse viivitamatult ja jäädavalt. Iraan pole veel raamkokkuleppe osas lõplikult kokku leppinud, mis pikendab relvarahu. Lõpliku kokkuleppe läbirääkimised toimuvad alles pärast seda, kui teine pool on täitnud oma kohustused vastavalt vastastikuse mõistmise memorandumile. Nii ütlevad iraanlased. Donald Trump lõpetab blokaadi, meie hakkame oma naftatankreid välja saatma, näeme, et see toimib ja alles siis täidame meie oma osa kokkuleppest. Kokkuleppe näeb ette, et USA ja Iraan peavad läbirääkimisi uraani rikastamise küsimustes, jõuavad lõpliku kokkuleppeni Iraanis toimuva uraani rikastamise ja kõrgelt rikastatud uraani utiliseerimise osas. Päeva 60-päevase perioodi jooksul.
USA arutab sanktsioonide leevendamist ja Iraani varade külmutamise lõpetamist. Samal ajal eeldatakse, et sanktsioonide leevendamine sõltub Teherani poolse kokkuleppe tingimuste täitmisest. Relvarahu kokkulepe laieneb sõjategevusele, mis toimub Iisraeli ja Hezbollah vahel tuumaläbirääkimiste uue kokkuleppe raames. Pühapäeval. Donald Trump ründas taas Netanyahut, väites, et juba tunni aja pärast pidid nad allkirjastama kokkuleppe ning iisraellased ründasid taas Liibanoni. Ja Trump hakkas taas kritiseerima, kuigi raamkokkuleppes lepiti lõplikult kokku ja seda pikendatakse. Selles olukorras püüavad kõik pooled jõudu näidata, sest käivad läbirääkimised tuumaleppe üle. Iraan väidetavalt tegi rünnakuks operatiivseid ettevalmistusi. Kuigi lõplikku raamkokkulepet veel pole, seda pikendatakse ning kõik toimub Pakistani vahendajate kaudu. Püüti ära hoida Iraani rünnakut Iisraeli vastu, mis tõenäoliselt oleks põhjustanud tuumalöögi Iisraeli poolt ja võinud lõplikult kokkuleppe nurjata. Kuid Teherani ametnikel õnnestus lõpuks olukorda kontrolli all hoida. Ja lõpuks kirjutab Donald sotsiaalvõrgustikus Truth Social. Tehing Iraaniga on lõpetatud. Palju õnne kõigile. Käesolevaga luban täielikult tollimaksuvaba avamise kõigile. Lõpetatud. Palju õnne kõigile. Lõpuks jõuti kokkuleppele raamlepingus, mis pikendab relvarahu päevade võrra, mille raames tuumaprogrammi Donald Trump. Ja mõned minutid varem avaldas Sharif teate, milles teatas, et rahuleppe USA ja Iraani vahel on saavutatud. Tsiteerin. Mõlemad pooled teatasid, et Iraan on meil lõplikult kokku leppinud relvarahu kõigil rinnetel, sealhulgas Liibanonis. Ja Sharif teatas, et kokkulepe on nüüd sõlmitud, kuigi see pole veel ametlikult allkirjastatud. Iraani välisministri asetäitja Qasem Gharibabadi teatas, et vastastikuse mõistmise memorandumi tekst oli tõepoolest lõplikult kokku lepitud. Tema sõnul tehti pärast konflikti Liibanonis pühapäeval mõned muudatused, mida Teheran palus vastastikuse mõistmise memorandumi teksti sisse viia. Donald Trump teatas, et vastastikuse mõistmise memorandumi teksti tuleb lisada Qasem Gharibabadi nimi. Ta ütles ka, et Iraani relvajõudude ähvardused, tsiteerin, aitasid kaasa läbirääkimiste edenemisele ja aitasid kaasa töö lõpetamisele teksti kallal. Iraani kõik relvajõud, tsiteerin, aitasid kaasa läbirääkimiste edenemisele ja aitasid kaasa lõpetamisele. Lõplikult lepiti kokku raamkokkuleppes, mis pikendab relvarahu selle raames. Ta ütles, et relvajõud oli valmis andma otsustava vastuse. Tsitaat, see oli tema. Donald teatas, et relvajõud olid valmis andma otsustava vastuse. Tsitaat, see oli tema. Qasem Gharibabadi teatas, et läbirääkimised teksti üle kestsid umbes kella 17:00 nii USA idaranniku aja järgi, see tähendab. Ja 15 minutit pärast seda teatas Sharif kokkuleppe saavutamisest ja peaminister lõplikult. Sharif teatas, et leppisid kokku ka teised vahendajad. Pakistani peaminister Sharif teatas, et Pakistan ja teised vahendajad korraldavad sel nädalal relvarahu, millele järgnevad tehnilised läbirääkimised, mille raames see ka toimub. Tehnilised переговоры. Donald Trump kohtub veel Pärsia lahe riikide juhtidega G7 tippkohtumisel ja teatas, et ka seal toimuvad sellel teemal teatud läbirääkimised. Nad annavad endale 60 päeva tehnilise kokkuleppe saavutamiseks. Samuti lepiti lõplikult kokku, kuidas vähendada uraani sisaldust raamlepingutes. Samuti pikendatakse relvarahu, mille raames toimub tuumaprogrammiga seotud tegevus. See ei ole lihtne ülesanne, arvestades, kui keeruline oli jõuda kokkuleppele palju vähem tähtsas tehingus, vastastikuse mõistmise memorandumis. Ehk siis veel kord, praegune memorandum, praegune kokkulepe on vaid raamkokkulepe. See on lihtsalt selleks, et sõda peatada ja avada Hormuzi väin. Donald Obey. Trump väitis, et Iraan isegi pärast lõpliku raamkokkuleppe sõlmimist jätkab sõja pikendamist. Need küsimused jäävad lahendamata ja neid hakatakse lahendama järgmiste 60-päevaste läbirääkimiste käigus. Mis edasi saab, ei tea keegi. Kui läbirääkimised lõpevad ja oletame, et jõutakse kokkuleppele, siis lahendatakse need küsimused järgmiste 60-päevaste läbirääkimiste käigus. Mis edasi saab, ei tea keegi. Kui 60 päeva saab läbi ja oletame, et kokkulepet ei saavutata, siis pole kellelgi vastuseid, mis edasi saab. Donald Trump ja juba on reageeritud sellisele Trumpi avaldusele. Mis edasi saab? Mitte ainult sellele Trumpi avaldusele, vaid ka pühapäeval langesid naftahinnad üle 4%, jõudes madalaimale tasemele rohkem kui 3 kuu jooksul. See tähendab, et praktiliselt kogu sõja jooksul. No, Iraan ei ole veel lõplikult kokku leppinud selle salvestamise hetkeks. Maailma etalon nafta Brenti hind langes $24. Toimuvad läbirääkimised tuumaleppe üle. Selle saate YouTube'i jõudmise hetkeks on hind juba olemas.
Donald Trump teatas. Ja lõpus lisan veel ühe väga olulise asja, mida tasub siin mainida, sest on ilmne, et Iraani ja Iisraeli ning USA eesmärgid on lõplikult lahku läinud. Ja kahjuks väga paljud minu YouTube'i kanali vaatajad, eriti iisraellased, ei tahtnud uskuda kokkulepet, mis pikendab relvarahu. See, et konflikt Donald Trumpi ja Benjamin Netanyahu vahel mitte ainult ei kasva, vaid on juba jõudmas avalikku faasi. Ja täna enne, kui Donald Trump teatas, et leping Iraaniga on sõlmitud, ütles ta, et Iisraeli rünnakud Beirutile olid liigsed, et seda poleks pidanud tegema. Ta ütles ka, et Iisrael ründas väidetavalt Liibanoni vaid tund enne lepingu allkirjastamist. Iraaniga seotud raamkokkulepe, mis pikendab relvarahu. Käivad läbirääkimised tuumalepingu üle. Enne lepingu allkirjastamist. Märgin, et lepingut pole veel allkirjastatud. Donald Trump ütles, et ta oli šokeeritud, kui nõunikud talle helistasid, et teavitada Iisraeli rünnakust Beirutile ja ta oli raevunud Iisraeli peaministri Benjamin Netanyahu peale. Ja edasi Iraan Donald Trumpi raames. See on nii kohutav. Ma lihtsalt ei suutnud seda uskuda. Tund enne seda, kui pidime allkirjastama kokkuleppe. Edasi tunnistab Trump, et jah, Hezbollah ründas esimesena Iisraeli, kuid rõhutas, et sellest ei tekkinud mingit kahju ja keegi ei saanud surma. Seega, miks oli vaja vastata? Nojah, teile kukuvad pähe Hezbollah pommid, aga kui keegi ei hukku, pole vaja vastata. Ja ma ei liialda. Edasi veel üks tsitaat Trumpilt. Milleks Bibi pidi selle neetud rünnaku korraldama? Ma olin nii vihane, ma andsin talle sellest teada. Tal pole grammigi kainet mõistust. Ma andsin talle sellest teada. Nagu te aru saate, Trumpil on täiesti ükskõik, mis Iisraelis toimub ja et Iisraeli rünnatakse. Tema jaoks on peamine oma tehing sõlmida, mis muideks praegu paistab väga läbikukkunud ka Ameerika Ühendriikide jaoks. Aga Trump kinnitab, et ei, iisraelased lihtsalt ei saa aru, sest nende jaoks saab see tehing olema lihtsalt fenomenaalne. Siin panen 3 punkti. Kirjutage oma arvamus ja järeldused selle video alla kommentaaridesse. Tellige kanal, vajutage kellukesele ja ärge unustage vajutada meeldib nuppu. Sellega on kõik. Hoolitsege enda eest, kõike head.